Assalamualaikum everyone. Welcome to the online classes of the Smart School City Campus Quetta. Today we are going to study English language of grade 8. Page number 24, unit number 2, about a grandfather. Here we go, we are studying simple sentence. Simple sentence के बारे में क्या करेंगे? A sentence has three basic elements that make it sentence. क्या क्या इसमें basic तीन एलिमेंट्स हों. कौन कौन से? सब्जेक्ट. व्हाट इज सब्जेक्ट? द डूअर ऑफ एनी एक्शन इज कॉल्ड सब्जेक्ट. वर्ब एंड ऑल्सो द कंप्लीट थॉट्स. जिसमें क्या होगा? सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा. शोज द एक्शन ऑफ नाउन. वर्ब क्या करता है? एक्शन शो करता है. एंड दैट इज अ कंपाउंड, दैट इज अ कंप्लीट थॉट, जिसमें आपको एक कंप्लीट थॉट्स दी गई. इट कंसिस्ट ऑफ ओनली वन क्लॉज. इसमें एक क्लॉज होगा. क्लॉज क्या होता है? अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स और सेंटेंस and that contain subject and predicate. predicate क्या होता है? जो सब्जेक्ट के बाद रिमेनिंग सेंटेंस होगा उसे हम predicate कहेंगे. एग्जाम्पल क्या है? जमील वेटेड फॉर अ ट्रेन. सो इट इज़ व्हाट? इट इज़ गिविंग अ सेंस. इट मीन्स इट इज़ अ सिंपल सेंटेंस. जमील इज सब्जेक्ट, वेटेड इज़ व्हाट? इट इज़ अ वर्ब. ये आपको कंप्लीट सेंस दे रहा है ना? यस, इट इज़ गिविंग. द ट्रेन वॉज लेट. ट्रेन इज सब्जेक्ट एंड वॉज इज वर्ब. Mansoor and Sohail took the bus. Mansoor and Sohail is what? Plural subject and took is what? It's a verb. Let's see the compound sentence. A compound sentence is made up two or more independent clause joined by coordinating conjunction. Conjunction क्या होता है? Conjunction is a word that join two words or two sentences. Conjunct का मतलब क्या है? Join करना. Conjunction is a word that join two words and two sentences. तो यहाँ पे क्या कह रहा है? ये जो कंपाउंड सेंटेंस है ये टू क्लॉजेस से मिलकर बनेंगे. कौन सी क्लॉजेस से? इंडिपेंडेंट क्लॉजेस से, विच डू नॉट नीड एनी अदर सेंटेंस टू कंप्लीट इट्स मीनिंग. द कोऑर्डिनेशन ऑफ कंजक्शन आर द कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन आर फॉर एंड, नॉट, बट, और, येट एंड सो. नोट यहाँ पे दिया गया है कि द एक्रोनिम्स फॉर रिमेम्बरिंग दीज इज फैम्बॉयज. ओके. In the compound sentence, the first clause start while with a capital letter. First जो start होता है capital letter से. Okay. And end with comma. End किस पे होता है? comma पे होता है. Then add conjunction, फिर conjunction add करते हैं and the sentence clause, फिर sentence होता है. Like here's the example. I am, the first alphabet is bigger or capital, going home, comma, and conjunction. I intended to stay there. The second clause. They both are the independent clause. It was raining, but we went to play football. How you can put comma? Here isn't comma. It was raining. Here you put comma. But we went to play football. You can play squash or play cricket. I couldn't find a hammer, so I banged the nail in the stone. Okay, analyze the sentences and select the right option for the answer. We bought ticket for the hockey match. What is this? It's a simple match or compound sentence? What do you say? Simple sentence. Second one is hockey is a fast game and fans can clap with excitement. Game will come here and it is compound sentence. Hockey players are careful but still they often get hurt. Careful and but is there, so it is also compound sentence. Players obey the rule of or they receive penalties. It's also compound sentence. Hockey is popular sport in many countries around the world. It's a simple sentence. Okay, till here it is being completed. The last exercise, first you will have to write a definition of simple sentence, then compound sentence. You will have to give example and also you will have to write this, analyze the sentences and select the right option for the answer. ये आपने अपनी नीट कॉपीज में करनी है. Yes, it is being completed. Tomorrow we are gonna start women role in our society.